Hello everyone, welcome to Nepal Online School. यो भिडियोमा हामी क्लास 11 न्यू कोर्सको युनिट 2 मा छौं कम्युनिकेसन भनेर है। सो त्यहाँ एउटा फ्री राइटिङ भन्ने एउटा एसे छ है, जसमा चाहिँ फ्री राइटिङ भनेको के हो एन्ड हाउ क्यान वी इम्प्रुभ फ्री राइटिङ भनेर छ, जसको बारेमा मैले डिटेलली त्यसमा चाहिँ पढेर लाइन बाइ लाइन तपाईहरुलाई बुझाएको छु है। त्यो भिडियोको लिंक डिस्क्रिप्सनमा हुन्छ, वाच दैट है त। अब आज हामी यसको एक्सरसाइज गर्छौं है। सो पेज नम्बर इज 16। सो तपाईसँग बुक छ भनेदेखि पेज नम्बर 16 पल्टाउनुहोस्। ओके, लेट्स गेट स्टार्टेड। 1. Ways with words. The words in the crossword puzzle are from the text. Find them in the text to solve the puzzle based on the clues given below भनेर छ। Okay, let's see. Down. Let's see down मा 1 यहाँ छ। To be preoccupied with a single topic or emotion. एउटै टपिक अथवा एउटै इमोसनले चाहिँ प्रीअकुपाइड हुने, एउटै कुरा चाहिँ दिमागमा खेल्ने, केही कुराले अब्सेस्ड हुने भनेर भन्छ नि, हो दैट इज अब्सेस्ड। OBSESS obsess. Okay, obsess. 3. To move slowly and quietly in a particular direction. That is 3 मा हेरौं त 3. So creep, CREEP, creep. 4. Orderly, logical and consistent. So माथि तपाईले coherent भन्ने वर्ड तपाईले थाहा पाउनु भयो होला। तपाईले यदि साइन्स पढ्दै हुनुहुन्छ भनेदेखि लाइट और साउन्डमा पनि कोहेरेन्ट भन्ने टपिक यो टर्म आउँछ है त। ओके, कोहेरेन्ट। अब एक्रोस हेरौं यहाँ। टु अटर र्यापिडली एन्ड अनइन्टेन्सिभली भनेको के हो त? ब्याबल। माथि ब्याबल भन्ने एउटा वर्ड थियो, BABBLE, babble. 5. To insert something between other things. Interpose. 6. An unreadable handwriting. Squiggle. Squiggle. It is squiggle, an unreadable handwriting. B. Use the following words in the sentences of your own. अब तपाईले सेन्टेन्स बनाउनु पर्यो। First one, massive. अब massive भन्ने बित्तिकै तपाईले के चाहिँ सम्झिनुहुन्छ त? Massive crowd, massive earthquake भन्ने कुरा सम्झिनुहुन्छ हैन? सो earthquake को कुरा गरौँ है त। A massive earthquake hit last night. भन्न पाइयो। A massive earthquake hit last night. Okay, next is consciousness. So consciousness भनेको नेपालीमा चेतना भनेर भन्छ। कोही फेन्ट भयो अनि फेरि उठ्यो भनेदेखि he has regained his consciousness भनेर भन्छ, अथवा सामाजिक चेतना होला, अरु कुनै होला। सो तपाईले यसलाई दुईटा तरिकामा भन्न सक्नुभयो। We have to follow the social consciousness. हामीले सामाजिक चेतनालाई फलो गर्नुपर्छ। और she failed to regain consciousness. She failed अथवा she didn't regain consciousness even after 5 minutes भनौं न, even after 5 minutes. Okay, next. Catch as catch can. So catch as catch can भनेको चाहिँ जे तपाईसँग छ
त्यही कुरा चाहिँ युज गर्नेको लागि चाहिँ क्याच एज क्याच क्यान भनेर भनिन्छ। तपाईसँग जे छ त्यसलाई नै तपाईले सदुपयोग गर्ने, उपयोग गर्ने। सो अब के भन्न सक्नुहुन्छ त भन्दाखेरि अब तपाई बसमा जाँदै हुनुहुन्छ, बसको सिट चाहिँ प्याक छ भनेदेखि तपाईले जे छ त्यसमै तपाईले जानु पर्यो, उभिएरै जानु पर्यो हैन। सो यसको एउटा सेन्टेन्स बनाऊ। The bus seats were limited, so getting a seat was catch as catch can. Okay, next one, give up. So give up भनेको give up गर्नु भन्ने कुरा छ, छोड्नु, हार मान्नुलाई give up भनेर भनिन्छ। So you must give up smoking. You must give up smoking भनेर भन्न सकियो। Okay, lousy. Lousy means कम, एकदमै कम केही कुरा छ, नराम्रो प्लस कम भनेदेखि केही कुरा लेस भनेर हुन्छ नि। So we can say it lousy. Lousy चाहिँ कसैको क्यारेक्टरिस्टिक्सलाई डिस्क्राइब गर्नलाई पनि lousy भनेर भनिन्छ। जस्तै he has got lousy son भनेर पनि भनिन्छ। ठीक छ, lousy भनेको very poor or very bad. So that is lousy. So मैले त्यही लेखेँ, his son is lousy. So lousy means very poor or very bad or lice infected. केही कुराले lice ले infect गरेको छ. If something is infected or infested with lice, जुम्रा, we can say it lousy. है, त्यसलाई पनि lousy भन्न सकियो। Editing. Editing भनेको नेपालीमा ठ्याक्कै भनेको चाहिँ सम्पादन गर्नु भनेर भन्छ, बट लाइक वी डोन्ट हियर इट अफन नि हैन, सम्पादन गर्नु। सो एडिट भनेको चाहिँ केही कुरा छ त्यसलाई एडिट गर्ने। जस्तै हामीले टेक्स्टमा पनि पढेका छौं हैन, टेक्स्टमा चाहिँ अब डु वन थिङ एट अ टाइम, कि त लेख्ने कि त एडिट गर्ने, लेख्ने र एडिट गर्ने सेम टाइम नगर्ने भनेर हाम्रो अथरले भनेको थियो। सो एडिटिङ भन्ने कुरा छ हैन। सो भिडियो एडिटिङ तपाईले गर्नु भएको छ भनेदेखि भिडियो एडिटिङ युजुअली टेक्स अ लट अफ टाइम। सो यु क्यान से है, त्यो सेन्टेन्स युज गर्न सक्नुहुन्छ। एडिटिङ भिडियो टेक्स टु मच टाइम भनेर वी क्यान से। ओके, सो एडिटिङ को चाहिँ तपाईले बनाउनु होला। ओके, नेक्स्ट सी, वर्ड फर्मुलेसन, adjectives and adverbs. के हो त adjectives and adverbs भनेको विशेषण र क्रिया विशेषण भनेर नेपालीमा भन्छ। Okay, let's read है। Read the following sentences from the text and notice the words that are underlined. Do free writing exercises regularly. Go quickly without rushing. No wonder the producer gets nervous, jumpy, inhibit, and finally he can't be coherent. You can throw away lousy beginnings and make new ones. The underlined words in A, B are adverbs, and in C and D are adjective. Notice that we can form adverbs by adding the suffix ly to an adjective and an adjective by adding y to the noun. अब तपाईले के त adverb बनाउनु पर्यो भनेदेखि you add ly to the adjective. Adjective मा तपाईले ly suffix थप्नु पर्यो है। Then if you want to make adjective, अब विशेषण बनाउनु पर्यो भनेदेखि you add y to the noun. नाममा चाहिँ y थप्नु पर्यो। ओके, रेगुलरली, क्विकली, जम्पी, लाउजी है। वी विल डु अरु एक्सरसाइजहरु है त। लेट्स सी तल के भनेको छ त। नोटिस दैट एडिङ ly टु नाउन मेक्स द नाउन एन एडजेक्टिभ। एक्जाम्पल, फ्रेन्ड,
friendly, love, lovely, beast, beastly, scholar, scholarly, month, monthly. So these are the adjective. So adjective मा y or ly थप्नुहुन्छ केमा त noun मा थप्नुहुन्छ यदि if you add ly to adjective it becomes very adverb जस्तै slow, slowly, fast, fastly, है. So these are the quickly, these are the adverb जुन चाहिँ हामीले adjective मा थप्यौं तर noun मा थप्यौं भनेदेखि it becomes adjective. Okay, हाम्रो exercise छ, we will do है त. Write the following words in the right column. Change the adjective into adverbs and nouns into adjective as shown in the example भनेर भनेको छ. But हामीलाई फर्स्टमा कुन चाहिँ adjective हो कुन चाहिँ adverb हो भनेर चिन्नु पर्यो. Or like I will just write नि त है त. Okay, let's see. So I will do two different column है त, one for noun and one for adjective. Okay, फर्स्टमा हामी noun को गरौँ. Or like, okay, let's do rain. Rain is a noun, so rain, rainy. Then careful is adjective. Careful के हुन्छ? Carefully. F-U-L-L-Y, carefully. Bush, bush, bushy. Okay, र जब हामीले noun मा जोड्छौं यो चाहिँ के हुन्छ त? Adjective हुन्छ. Let me write है. यो चाहिँ adjective हुन्छ. यो जुन adjective छ careful अनि अरु यसमा ly जोडेपछि चाहिँ फेरि adverb हुन्छ है. यो carefully भनेको adverb हो. यो rainy, bushy भनेको चाहिँ adjective हो. अरु पनि हेरौं. यहाँ हामीले तीनटा गरौं. Spice. So spice भनेको के हो त? Noun हो. Spice, spicy. Perfect. Automatic. Snow. Blood, noun. Certain, adjective. Cloud, noun. Fear, adjective. Then यसलाई चाहिँ ly जोडेपछि फेरि fairly adverb भयो. General, generally. Heavy, heavily. Bag, baggy. Proud, proudly. Rapid, rapidly. Proper, properly. Mood, moody. Mood, moody. The next, noise, noisy. Ear, airy. Then final, adjective भयो. यसलाई हामीले adverb बनाउन सक्यौं. Finally. Common, commonly. Beautiful,
beautifully, then frequent, frequently, then hungry, hungrily. Okay, and rest अरु सबै नाउनहरु छ यसको के हुन्छ त I will just tell you है the cream creamy dust dusty ease easily ice icy oil oily spice spicy fun funny hand handy greed greedy health healthy heal healy है ओके यो तपाईले गर्नु होला कम्प्लिट है मैले तपाईको धेरै टाइम लिन पनि चाहिन ओके सी fill in the gaps with appropriate adjective or adverb. Okay, let's see. Parmila is playing quietly. Hari speaks very loudly. Mukesh is a careful driver. The test was easy and we finished in time. He is fitting the automatic door in my house. My uncle speaks perfect Chinese. It was raining very heavily. She looked very calm, but I am sure she was feeling very nervous. Okay, यो कुराहरु भयो है सजिलो छ ओके अब हामी कम्प्रिहेन्सन रिडिङ कम्प्रिहेन्सन गर्छौं हामीले माथिको सबै डिस्कस गरेका छौं है जुन चाहिँ हाम्रो प्यासेज थियो एसे थियो त्यो हामीले गरेका छौं फ्री राइटिङमा एज आई सेड लिंक इज इन द डिस्क्रिप्सन सो आन्सर द फलोइङ क्वेशन्स ए why is free writing also called automatic writing फ्री राइटिङलाई किन अटोमेटिक राइटिङ पनि भनिन्छ भनेर भनेको छ सो किन होला त भन्दाखेरि मैले यहाँ आन्सर पनि तपाईको लागि लेखेको छु सिन्स यसले मैले पहिले लेखे भने चाहिँ तपाईलाई धेरै टाइम लाग्दैन भनेर ओके लेट्स सी सो फ्री राइटिङलाई चाहिँ किन अटोमेटिक राइटिङ भनिएको हो त भन्दाखेरि हामीले स्पोन्टेनियस राइटिङ गर्छौं हामीले चाहिँ स्पेलिङ एन्ड ग्रामर र अरु कुराहरुलाई चाहिँ मतलब गर्दैनौ हामीले चाहिँ स्पोन्टेनियसली लेखेको कन्टिन्युअसली लेख्छौं हाम्रो चाहिँ एक्सप्रेसनहरु विथआउट एनी एडिटिङ हामीले लेख्छौं दैट्स व्हाई यसलाई चाहिँ अटोमेटिक राइटिङ भनेर भनिन्छ है त ओके लेट्स सी Free writing is also called automatic writing since it is written spontaneously without considering the coherence and grammatical mistake. It is reflection of thought in one's mind. ठीक छ? So, free writing is called automatic writing because it is written spontaneously without considering the coherence and grammatical mistake. ओके सजिलो छ तपाईले माथिको प्यासेज बुझ्नु भएको छ भने है ओके बी हाउ डु यु डिफरेन्शिएट राइटिङ फ्रम स्पीकिङ सो लेखाई र बोलाइमा फरक के छ तपाईले कसरी डिफरेन्शिएट गर्न सक्नुहुन्छ भन्दाखेरि एउटा माथि अथरले चाहिँ एउटा मेन पोइन्ट दिएका छन् के त भन्दाखेरि राइटिङलाई चाहिँ एडिट गर्न मिल्छ त्यसपछि स्पीकिङलाई मिल्दैन सो राइटिङ चाहिँ मोर फ्लेक्सिबल हुन्छ स्पीकिङ चाहिँ मोर फ्लेक्सिबल हुँदैन रियल टाइमको लागि भन्ने कुरा छ ओके लेट्स सी we can edit mistakes in writing whereas speaking moves through oral means where there is no editing options so edit गर्न सकिन्न writing चाहिँ बढी flexible हुन्छ editing को लागि so writing is more flexible as we can edit or make it good by imposing our writing skills but editing is not possible in speaking as we do real time expression in speaking so real time हुने भएकोले स्पीकिङ that's why हामीले एडिट गर्न सकेनौ मोर क्रिएटिभ हाम्रो चाहिँ लेक्सिकल स्किलहरु चाहिँ हामीले इम्पोज गर्न सकेनौ बट राइटिङमा वी क्यान एडिट that's why it is more flexible है यो चाहिँ मेन डिफरेन्स भयो सजिलो छ सी
What is the biggest obstacle in writing process according to Elbow? Do you agree with him? Why or why not? भनेर भनेको छ। एल्बोले हाम्रो फ्री राइटिङमा मेन अथवा बिगेस्ट अब्स्ट्राकल के हो भनेर भनेका छन् त तपाईले पढ्नु भएको छ। सो के हो त भन्दाखेरि हाम्रो मेन obstacle is compulsive premature editing. फर्स्टमा हामी लेख्छौं एन्ड लेख्दा लेख्दै हामीले एडिट गर्न पनि थाल्छौं र प्लस हामी एडिटिङमा पनि राम्रो छैनौं। द्याट्स व्हाई हामी चाहिँ त्यही नै अड्केर बस्छौं हो। त्यो चाहिँ हाम्रो मेन प्रब्लम हो। According to Elbow, the biggest obstacle in writing process is compulsive premature editing है। यो चाहिँ ठ्याक्कै तपाईले सम्झिनु होला। Compulsive premature editing. If a writer starts caring about grammar, coherence, and editing from initial phase, he can't learn free writing properly. So, the biggest obstacle in the writing process is compulsive premature editing. So if we worry about the grammar, about the coherence, about what to write, we can write properly. That is the biggest obstacle. And I completely agree with the author. So if we focus on the perfectness of our writing will be slow and sometimes it lacks proper feeling of writer. ठीक छ, मैले फेरि रिपिट गरे है त। इफ वी फोकस अन पर्फेक्टनेस अफ आवर राइटिङ, सुरु नैदेखि एकदमै पर्फेक्ट हुनुपर्छ भनेर हामीले लेख्यौं भनेदेखि आवर राइटिङ विल बी भेरी स्लो एन्ड वी मिस द फिलिङ अफ द राइटिङ। हाम्रो जुन चाहिँ राइट लेख्दाखेरिको फिल हुन्छ त्यो नै हराउन जान्छ, किनकि हाम्रो त दिमाग चाहिँ एडिट गर्ने, यसलाई चाहिँ पर्फेक्ट बनाउने, ग्रामेटिकल्ली चाहिँ करेक्ट गर्ने भन्नेतिर जान्छ। द्याट्स व्हाई वी फिल द मिस। ओके, नेक्स्ट। हाउ क्यान फ्री राइटिङ ओभरकम राइटर्स ब्लक भनेर भनेको छ। सो यो राइटर्स ब्लक भनेको के हो त भन्दाखेरि लेख्दाखेरिको अवरोध। हामीलाई त अब्स्ट्राकल छ, हामीलाई त फ्री राइटिङ गर्नको लागि गाह्रो लाग्छ र फ्री राइटिङले है अकॉर्डिंग टु राइटरको अनुसार फ्री राइटिङ गर्यो भनेदेखि हामीले कसरी राइटिङ ब्लकलाई चाहिँ राइटर्स ब्लकलाई चाहिँ एभोइड गर्न सक्छौं, ओभरकम गर्न सक्छौं, जित्न सक्छौं भन्दाखेरि ओके लेट्स read है। Free writing can overcome writer's block by giving freedom to the writer whatever they want without any limitation. As free writing is non-editing, the writer can write spontaneously and fluently. As a result, writing overcomes blockades. So, according to our writer, हाम्रो चाहिँ प्यासेजको राइटर है को त भन्दाखेरि एल्बो, उनले सरी यस एल्बो है, उनले चाहिँ भने अनुसार राइटिङ सिमुल्टेनियस स्पोन्टेनियस हुनुपर्छ। द्याट्स व्हाई हामीसँग चाहिँ एउटा we can write whatever we want without any limitation. हामीमा चाहिँ त्यो फ्रीडम हुन्छ, हामीले चाहिँ जे पनि लेख्न पाउँछौं। जे पनि भन्दाखेरि हाम्रो चाहिँ माथि राइटरले के लेख्नुपर्छ भन्ने कुरा पनि भन्नु भएको छ हो। द्याट्स व्हाई वी राइट विथ फुल फ्रीडम, हामीलाई कतै रोकटोक छैन। द्याट्स व्हाई यो स्पोन्टेनियसली लेख्दै जाँदाखेरि विदाउट एनी फियर, कतै ग्रामेटिकल मिस्टेक हुन्छ कि यो चाहिँ पर्फेक्ट हुँदैन कि कसैले इभ्यालुएट गर्छ कि भन्ने कुनै पनि डर हुँदैन। देयर इज नो लिमिटेसन, देयर इज नो एडिटिङ। एज अ रिजल्ट फ्री राइटिङ overcomes blockades र हाम्रो राइटिङ चाहिँ स्पोन्टेनियस र फ्लुएन्ट हुन्छ। ओके, नेक्स्ट E. What do you mean by voice in writing? अब राइटिङमा पनि voice छ। सो राइटिङको voice भनेको के होला त भनेर हामीलाई क्वेशन सोधिएको छ। ओके, लेट्स सी।
Voice in writing means the vocabulary, tone, point of view, and syntax that makes phrases, sentences, and paragraphs flow in particular manner. So, what is voice भन्दाखेरि vocabulary, tone, point of view, and syntax. So, vocabulary and writing style like sound, texture, rhythm are considered as voices in writing. So, writing को पनि आवाजलाई चाहिँ के हुन् त भन्दाखेरि sound, texture, rhythm, tone, vocabulary, point of view. So, these are the voice. Okay, हाम्रो final एउटा question छ. Let's see F number. 𝘀𝗶𝗹𝗹 uses a simile to explain that free writing is like writing something and putting it in a bottle in the sea. What does this mean? Explain. Free writing लाई चाहिँ उनले चाहिँ एउटा simile को आधारमा चाहिँ हामीलाई चाहिँ एउटा example दिएका छन्. के चाहिँ छ भन्दाखेरि free writing is like writing something and putting it in a bottle in the sea. तपाईले एउटा बोतलमा केही कागजमा लेख्नुभयो, हाल्दिनु भयो र सीमा लगेर बगाइदिनु भयो. भनेदेखि अब त्यो बोतललाई हैन कोहीले चाहिँ खोलेर हेर्ने चान्स छ त छैन नि हो. सिमिलरली हामीले फ्री राइटिङ लेख्दाखेरि अरु कोहीले चाहिँ हेर्ने चान्स छैन, कोहीले चाहिँ इभ्यालुएट गर्ने चान्स छैन भनेर भनेका हुन्. Okay, let's read. This statement means that there is less chance of free writing to be examined. If we put something in a bottle and leave it in the sea, nobody will find that bottle and see what was inside there. Similarly, free writing helps by providing no feedback. So, free writing मा feedback नै हुँदैन भन्ने कुरा हामीले पढेका छौं. हैन, हामीले लेख्छौं, त्यसपछि एडिट गर्छौं, पछि एडिट गर्छौं, लेखिसकेपछि लेख्दा लेख्दै हामीले फिडब्याक दिने काम गर्दैनौं. दैट इज अ ब्याड प्र्याक्टिस है. सो त्यो जुन बोतलमा हाल्ने सीमा बगाइदिने भन्ने सिमिलीले के चाहिँ भन्छ भन्दाखेरि देयर इज नो जजमेन्ट. जज गर्ने कोही पनि हुँदैन, एक्जामिन गर्ने कोही पनि हुँदैन. त्यसको कारणले तपाईलाई ढुक्क हुन्छ कि ओके, सो पहिला लेख्ने त्यसपछि मात्रै एडिट गर्ने, त्यहाँ चाहिँ केही पनि फिडब्याक नआउने भएकोले यु आर मोर फ्री. तपाईले चाहिँ फ्रीली आफ्नो आइडिया एक्सप्रेस गर्न सक्नुहुन्छ. ओके, यो भयो हाम्रो क्वेशन आन्सर. अब यहाँ भनेको कुरा तपाईलाई चाहिँ कतै छुटेको, मैले चाहिँ यो पढेको छैन जस्तो लाग्छ भनेदेखि हाम्रो यो भन्दा अगाडिको भिडियो हेर्नु होला है, जसमा चाहिँ मैले फ्री राइटिङ भनेको के हो, के गर्ने भनेर सबै कुरा अकॉर्डिङ टु द टेक्स्ट तपाईहरुलाई सक्दो बुझाउने प्रयास गरेको छु. लिंक तल डिस्क्रिप्सनमा हुन्छ र यो भिडियो भएको प्लेलिस्टमा पनि ठ्याक्क तपाईले भेट्टाउन सक्नुहुनेछ है. ओके, सो अब हामी क्रिटिकल थिंकिङ गरौं. A. How does the author persuade readers in this essay? What is he trying to communicate to the readers? So, authorले हाम्रो रिडरहरुको लागि कुन आधारमा चाहिँ पर्सुएड गर्नु भएको छ र उहाँले चाहिँ रिडरसँग के कम्युनिकेट गर्न खोज्नु भएको छ भनेर भनेको छ. सो ओके, लेट्स read this answer. A. The author has used relevant data and ideas to persuade the audience in this essay. Free writing, in the author's view, is the antithesis of editing. According to him, practicing free writing can improve our writing. He claims that free writing should not be analyzed, debated, or remarked upon in any manner. When it comes to tone, texture, and rhythm, to him, each writer has their own distinct writing style. The more we read, the more we limit our ability to be creative. There is no examination of grammatical error
grammatical error, coherency, accuracy in the free writing. यहाँनिर थोरै छुटेछ, in the free writing. So हाम्रो अथरको अनुसार चाहिँ फ्री राइटिङले हाम्रो राइटिङलाई इम्प्रुभ गर्छ. Obviously that's the fact. र इच राइटरको चाहिँ आफ्नै एक्सप्रेसिभ वे हुन्छ, आफ्नै फिलिङ हुन्छ. हामीले त्यसलाई चाहिँ एक्जामिन गर्ने, डिबेट गर्ने, इभ्यालुएट गर्न हुँदैन भनेर हाम्रो अथरले चाहिँ केही फ्याक्ट, केही डाटा एन्ड आइडिया युज गरेर हामीलाई चाहिँ प्रेजेन्ट गर्नु भएको छ. ओके, नेक्स्ट बी. Elbow said, free writing is an exercise in bringing together the process of producing words and putting them down the page. Do we agree with his statement? Why or why not? So, Elbow को अनुसार free writing भनेको यस्तो एक्सरसाइज हो जसमा चाहिँ तपाईले चाहिँ शब्दहरूलाई चाहिँ प्रोड्युस गर्नुहुन्छ र त्यसलाई चाहिँ एक ठाउँमा लेख्नुहुन्छ. सो फ्री राइटिङ भनेको त्यही हो त. तपाईले एग्री गर्नुहुन्छ कि हुँदैन भनेर सोधेको छ. सो मैले यहाँ एउटा आन्सर दिएको छु. Yes, I agree with his statement. Free writing is an automatic writing process where the ideas of the writer can be seen in a spontaneous way. In this process, words are produced, both together and put down on the page. This process can be done within a short period. In the process of free writing, the writer must write spontaneously without thinking about different obstacles as grammar checks, spelling checks, and so on. The writer must be away from the concept of editing. His or her writing flow must be keep on moving with his or her free release of ideas. If free writing is practiced more often, the writer gets rid of editing worries. Free writing can overcome writer's block by giving freedom to writer's writing and undoing the ingrained habit of editing. Writer's writing process must remain fluid despite the free flow of thoughts. Editing worries can be banished if free writing is practiced more frequently. One must write without thinking about obstacles like grammatical checks, grammar checks, and spelling checks when he or she is free writing. This procedure can be completed in relatively short amount of time. Editing must be eradicated from writer's mind. So यो चाहिँ माथिको चाहिँ अलिकति शॉर्ट फर्ममा चाहिँ भनिएको छ. ओके, ननदलेस भनेको के हो त भन्दाखेरि फ्री राइटिङ मस्ट बी स्पोन्टेनियस. तपाईले दिमागमा जे आयो त्यो कुरा लेख्नु पर्यो. केही पनि आएन भनेदेखि नथिङ इज इन माई माइन्ड, आई डोन्ट नो व्हाट टु राइट भनेर पनि लेख्नु पर्यो. हो, त्यति कुरा लेखिसकेपछि मात्रै तपाईले एडिटिङ थाल्नु पर्यो. सबै कुरा एकचोटी भ्याइसकेपछि मात्रै एडिटिङ थाल्नु पर्यो. तपाईले चाहिँ ग्रामेटिकल मिस्टेक एन्ड भोकाबुलरी स्पेलिङहरुको बारेमा हेरिरहनु परेन. जस्ट लेट इट गो है. सो जस्ट तपाईले चाहिँ गो विथ द फ्लो भनेर भन्छ नि, त्यस्तै बगिरहनु पर्यो. आफ्नो फिलिङ, जुन लेख्दाखेरिको फिलिङ छ त्यसलाई चाहिँ तपाईले निरन्तर लेखिरहनु पर्यो. यस, I agree with the statement. Free writing is an exercise in bringing together the process of producing words and putting them down on the page. I agree with it. 3. How did you learn to write? What was particularly difficult in writing? What inspired you to write? What are some of the challenges that you still face while writing? So, तपाईले लेख्न कसरी सिक्नु भयो? तपाईलाई चाहिँ लेख्दाखेरि पार्टिकुलरली के गाह्रो लाग्छ? सबै कुरा गाह्रो लाग्छ भनेर चाहिँ नभन्नु है. फेरि व्हाट इन्स्पायर्ड यु टु राइट? तपाईलाई लेख्नको लागि प्रोत्साहन केले गर्यो र अहिले पनि तपाईले के प्रब्लम, के च्यालेन्जेसहरु फेस गर्नुहुन्छ भनेर भनेको छ. ओके, लेट्स सी. सी नम्बर. I learned to write by doing classwork writings and homework writings repeatedly. Grammar as well as spelling was particularly difficult in writing. Written articles related to stories, reports, news inspired me to write. There are some of the challenges that I still face, which are as follows.
I feel hesitation while connecting more sentences. Grammar still creates a lot of obstacles in my writing. I feel difficulty in creating new ideas quickly. So, सबैको एन्सर यहाँनेरि छ। अब हामी one by one हेरौँ है त। How did you learn to write? I learned by doing classwork and homework writing repeatedly. Then अर्को question छ, what was particularly difficult in writing भन्दाखेरि grammar as well as speaking was particularly difficult. And then what inspired you to write? So written articles such as stories, reports, news, न्युजहरूले चाहिँ इन्स्पायर्ड गर्यो। एन्ड अहिले पनि च्यालेन्जेस के छ त भन्दाखेरि मलाई चाहिँ धेरै सेन्टेन्सहरू कनेक्ट गर्दाखेरि आई फिल हेजिटेन्ट एन्ड ग्रामर still creates an obstacle for me and I feel difficult in creating new ideas. So these are the obstacle I still face भनेर you can write है त। यसरी तपाईले गर्न सक्नुहुन्छ। ओके, सो यसरी नै हामी अब नेक्स्ट राइटिङ मा जाउँ। ओके, लेट्स सी यहाँ के भनेको छ। फ्री राइटिङ Free writing is like brainstorming. It is simply exploring your ideas through writing. When you free write, you write whatever comes in your mind on the topic. You write without stopping. Most of the free writing exercises are of short duration, around 5 or 10 minutes. When you free write, you need not worry about the formal structures, mechanics or grammar भनेर भनेको छ। सो यहाँ एउटा टास्क दिएको छ। अब तपाईले एउटा फ्री राइटिङ गर्नु पर्यो तपाईकै चोइसमा एउटा टपिकमा। हेरौँ है त। Decide a topic of your choice for free writing exercise. Write a paragraph on the topic for 5 minutes. Do not stop for spelling or go back. Just write as much as you can. When you finish, you can share verbally what you wrote to your friends. So this task is for you. है त, यो चाहिँ तपाईको लागि टास्क हो। Okay. So paragraph organization भनेर छ। Let's read है यहाँनेरि के भनिएको छ त। A paragraph is usually a group of sentences on a topic. Most of the paragraphs are often 5 or 10 sentences long, but they can be longer or shorter depending on the topic. A paragraph has a topic sentence, supporting sentence, and concluding sentence. अब paragraph मा के हुन्छ? Topic sentence, supporting sentence, and concluding sentence. The topic sentence introduces the topic with a controlling idea. The supporting sentences further explains the topic sentence, and concluding sentence often repeat the information in the topic sentence in a different way. The topic sentence is usually the first sentence of the paragraph and the concluding sentence in the last. So, एउटा प्याराग्राफमा तीनटा कुरा हुनु पर्यो। एउटा टपिक सेन्टेन्स, अर्को supporting sentence, and last one is concluding sentence. So topic sentence भनेको के हो त भन्दाखेरि topic sentence is the sentence which introduce the idea, जसले चाहिँ त्यो paragraph को लागि introduction दिने गर्छ, जसले त्यो प्याराग्राफमा के छ त भन्ने चाहिँ आइडिया दिन्छ। सपोर्टिङ भनेको के हो त भन्दाखेरि जुन हामीले आइडिया छ त्यसलाई चाहिँ डिस्क्राइब गर्ने चाहिँ सपोर्टिङ सेन्टेन्सले गर्छ। एन्ड फाइनली कन्क्लुडिङ सेन्टेन्स इज द सेन्टेन्स which repeats the topic sentence in a different way. डिफरेन्ट वेमा चाहिँ जुन टपिक सेन्टेन्स थियो त्यसलाई नै फेरि लेख्ने काम गर्छ। सो प्याराग्राफमा चाहिँ मेनली एउटै आइडियालाई चाहिँ डिस्क्राइब गर्ने गरिन्छ। Okay, let's read. Read the following paragraph and identify the topic sentence and the concluding sentence. So, माथि भनेको अनुसार topic sentence चाहिँ प्राय फर्स्टमै हुन्छ र concluding sentence चाहिँ लास्टमा हुन्छ भनेर प्राय usually त्यस्तो हुन्छ। Okay, let's see. Students require more recreational times in order to be better focus on listening in class. In fact, studies have shown that students who enjoy a recess of more than 45 minutes consistently score better on tests immediately following the recess period.
Clinical analysis further suggests that physical exercise greatly improves the ability to focus on academic materials. Longer periods of recess are clearly required to allow students the best possible chances of success in their studies. Clearly, physical exercise is just one of the necessary ingredients for improving student scores on standardized test भनेर छ. So this is the topic sentence and this is the concluding sentence. So topic sentence मा चाहिँ recreational time दिनुपर्छ भनेर भनेको छ र यहाँनेरि सपोर्टिङ सेन्टेन्स हरूले चाहिँ यही आइडियाको लागि चाहिँ एभिडेन्स प्रोभाइड गरेको छ, यसैलाई चाहिँ डिस्क्राइब गरेको छ. एन्ड फाइनल सेन्टेन्सले माथिको सेन्टेन्स जुन चाहिँ टपिक सेन्टेन्स थियो त्यसकै जिस्ट कन्क्लुजन निकालेर चाहिँ त्यही कुरा लेखेको छ. द्याट्स इट है त. ओके, नेक्स्ट छ राइट अ प्याराग्राफ अन एनी वान अफ द टपिक्स. माई स्कुल, लाइब्रेरी अर मोरल भ्यालुज आई लाइक मस्ट. सो दुईटामा तपाईले एउटा गर्नु पर्यो. यो लाइक प्याराग्राफ राइटिङ हो. आई डोन्ट थिंक मैले तपाईलाई सिकाउनु पर्छ, मैले एक्जाम्पल दिनुपर्छ. सो यो तपाईले गर्नुस्. यदि यसमा समस्या छ तपाईलाई आएन भनेदेखि कमेन्ट गर्नुस्, म तपाईलाई एउटा कुनै एक्जाम्पल तपाईलाई कमेन्ट गरेर त्यो तपाईलाई सेन्ड गर्छु है त. ओके, नेक्स्ट ग्रामर. पोजिसन्स अफ एडभर्ब्स. Study these sentences. Perhaps she is not coming to the party. I sometimes visit him in the supermarket. He drove the car carefully. So, सुरुमा आएको छ, बीचमा आएको छ र लास्टमा आएको छ. Let's see तल के भनेको छ. Here, the words in bold are adverbs. Adverbs can be placed in front, in the middle, or at the end of a clause or a sentence. So, front ma, middle ma र end जहाँ सुके पनि we can put adverbs. So, अब हाम्रो टास्क के छ त भन्दाखेरि rewrite the following sentences with adverbs in appropriate place. अब हामीले यो adverbहरूलाई चाहिँ appropriate place मा राखेर यसलाई यो सेन्टेन्सहरूलाई रिराइट गर्नु पर्यो. अब गरौँ न है त. ओके, लेट्स सी. I watch television. I often watch television. Okay, next. Have you been to Janakpur? Have you ever been to Janakpur? Have you ever been to Janakpur? They play football on Saturdays. Then sometimes. So, isko ke huncha ta? They play football on Saturdays sometimes. Last ma sometimes lekhne sakiyo. D. The weather is bad in November. The weather is always bad in November. E. We have fish for dinner. Seldom. We seldom have fish for dinner. F. Pritam doesn't get up before 7. Pritam doesn't usually get up before 7. G. I was very tired and I was hungry. So, I was very tired and I was also hungry. I was also hungry. H. Did you enjoy the flight? Did you both enjoy the flight? Did you both enjoy the flight? Okay, sorry. You can do it है त. So, मैले गरे, तपाईहरुले पनि गर्नु होला र if you have any problem you can comment down है त as always. Next. C.
Rewrite the following sentences, placing the underlined words in the right position. Let's see. I never have understood her. I have never understood her. Okay, let me write. I have never understood her. B. We are often invited to the parties. This is correct. We are often invited to the parties. C. We all were tired, so we all fell asleep. So yahaneri, let's see है त के mistake छ. We were all tired, so we all fell asleep. So first मा चाहिँ यो where पछि हुन्छ, पछि चाहिँ we all नै हुन्छ. D. Rajan drives always to work. Rajan always drives to work. Always drives to work. E. Pradeep hardly ever watches television, but he reads newspaper a lot. So, इसको Pradeep hardly ever watches television, but he reads newspaper a lot. This is correct. यही नै correct छ. This is correct. F. We enjoyed very much the party. कता कता नमिलेको जस्तो लाग्यो. So यो last मा हुन्छ. We enjoyed the party very much. G. My brother speaks fluently English. My brother speaks English fluently. Okay, यसरी हामीले गर्न सक्यौं. Okay, next listening part छ. Listening part को लागि चाहिँ okay. So तपाईलाई listening part पनि गर्न मन छ भनेदेखि you can comment down है त. comment गर्नुस् अथवा हाम्रो phone number let me write है त. मा WhatsApp अथवा फोन गरेर क्लास 11 को listening पनि गराइदिनु भनेर भन्नुस् अनि I will make the video है त with the audio tape. So यो कुरा छ and speaking छ. speaking मा त्यति धेरै कुरा छैन. just यहाँ चाहिँ agree को लागि कस्तो sentence हरु, then partly agreeing means 50-50 को लागि कस्तो 50-50 को लागि कस्तो sentence use गर्ने अनि disagree को लागि कस्तो sentence use गर्ने भनेर भनेको छ. यो चाहिँ do it है त. यो चाहिँ तपाईको लागि त्यति गाह्रो छैन. गाह्रो कुरा मैले reading, comprehension, critical writing र grammar को सबै गरे है. So यति कुरा मैले गरे. So अब यसमा तपाईले नबुझ्नु भएको के छ भन्ने तपाईले कमेन्ट गर्नु होला र हाम्रो फोन नम्बर तपाईले पाइसक्नु भयो. कता छ त भन्दाखेरि this is our phone number है. अनि तपाईले अब यो फ्री राइटिङ को अगाडिको नै बुझ्नु भएको छैन, जुन हाम्रो आर्टिकल एसे छ त्यो बुझ्नु भएको छैन भनेदेखि त्यो भिडियो चाहिँ लिंक will be in the description है त. So त्यति तपाईले गर्न सक्नुहुन्छ. Then so thank you so much for watching and share it with your friend. And comment down whatever you haven't understand. So yeah, see you on next video. Jai Chandra Surya. Peace.